Sarkışıylan barışır. Güller biter bayram günü, küskünler Hakk'a varışır. Kinler yiter bayram günü, küskünler Hakk'a varışır. Kinler yiter bayram günü. Bugün bayram günü derler, alem eğlenir. Sen bizim yaylaya gel başın için. Bugün bayram günü derler, alem eğlenir. Sen bizim yaylaya gel başın için. Bugün bayram günü derler, alem eğlenir. Sen bizim yaylaya gel başın için. Dertliler oturmuş, derdin söyleşir. Etme intizarın gül başın için. Hey, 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 hey. Wendoxê ma yê delalî, ma onca roza sima newîye, sifte sima rê xêr kerîme. Ewro roza de rind a, roza de wes a, roza de giran a, roza çinayî ya sima rê vajîme. Sima kî zonenê ewro roşanê qirvanî yo, eyda qirvanî yo, bayramê qirvanî yo, hemû dîna rê, hemû cîhan rê bimarek vo, xêrlî vo. Nîyadoxê ma yê delal, îdîya şima, roşana şima, şima rê, hemû cîrana rê, cîrananê şima rê, dînya rê, hemû însanan rê ma vajîme, mibarek bo, firaz bo, pîroz bo. Jû kî ma peynî de tirkî vajîme, bayramınız kutlu olsun. Heya. Kutlu olsun, ma tirkî kî kerde. Her zon ra ma va. Heya. Her zon ra ma va. Ma sonerê ma. Programê xo kot ra keme ra? Suka Dersîm ra ewro programê xo suka Tuncelîye ra keme ra, ameyme. Verê cayê mimbarek de keme ra. Cemevî de. Cemevî de keme ra, heya. Ewro se keme sonerê ma? Ma ewro se keme? Ewro ma se keme, sifte ma vajîme, qurbana xo sare birneme. Hînî yo? Heya. He. Ora dima? Duayê xo cême. He. Ara tepîya ma pîrê cemevî de xoşebera xo keme. Hînî yo? Ve eyda ser o, roşan ser o, heya, ma rê qesey keno, qirvan kot ra vejîyo. Endî ma rê ke çi qesey kerd, ey ser o qesey keme, ora dima se keme? Ara tepîya milet êno cemevî, ma qurbana xo keme vila, pêro pîya ebe weşîye weme. Hînî yo? Hama çî vajîme? Vaze. Ewro roja qurbana ya, milet, ma vajîme hemû dinya de qurban ênê sarbirnayîş. Ma milet de birneno. He, zaf goşt êno werdene ya. Ma îta ra vajîme ê ke kolesterolê xo esto. Senik bore. Şekirê xo esto. Qelbê xo esto. Zaf goşt mewerê. Aman senik bore. Yê ke qirvan kenê vila, sare birnenê, yê tedîne kî olî dîwan de qewul vo. Hala hala, hala hala. Se bikerîme? Şêrîme. Şêrîme îndî. De haydi. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, himmet eqra, nefes pirra. Qurbanı Halil, fermanı Celil, delili Cebrail, cani İsmail, Sübhanelizm. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, vallahu ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd, la havle ve la kuvvete illa billah alil azim. Nasrun minallahi ve fethul qarib ve beşirul mumin. Ya Muhammed, ya Ali. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, vallahu ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd. La havle ve la kuvvete illa billah alil azim. Nasrun minallahi ve fethul qarib ve beşirul mumin. Ya Muhammed, ya Ali. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. La havle ve la kuvvete illa billah alil azim. Nasrun minallahi ve fethul qarib ve beşirul mumin. Ya Muhammed, ya Ali. Qurbanı Halil, fermanı Celil, delili Cebrail, cani İsmail, Sübhanelizm. Qurbanınız kabul ola, muradınız hasıl ola, dört yanınız sur ola. Sur Muhammed Ali'ye bağlı ola, dilde dileklerinizi, gönülde muratlarınızı Cenab-ı Rabbil Alemin ihsan eyleye. Qurbanınız Şit peygamberin sürüsünden ayrılmış ola, İbrahim peygamberin bıçağı ola, can İsmail ola, tekbir Hazreti İmam Hüseyin ola. Muhammed Ali'nin dergahına yazıla, 12 imamın himmeti üzerinizde hazır ve nazır ola. Qurbanınız bu dünyada durak, diğer dünyada burak ola. Hazreti Cenab-ı Allah qurbanınızın yüzü hürmeti aşkına, dü cihanda cümlenizi de Muhammed Ali'nin ikrarına ve şefaatine nail eyleye. Qurbanınız cümle kazalara kalkan, belalara bekçi ola. Hazreti Hızır Aleyhisselam'ın makamında ve inayetinde ola. Cümle erler, erenler, nebiler qurbanınızın dar-ı didarına şahitlik eyleyeler. Cümle erler, erenler, nebiler, veliler, ulular, pirler ve cümle düğünü gün çağırmış olduğumuz ol Hızır'ın nebi ve cümle erlerin yüzü hürmet hakkı için Cenab-ı Allah qurbanınızı kabul ve makbul eyleye. Cenab-ı Allah kabul makbul kero. Allah, Muhammed, ya Ali, Hak Teala kabul kero. Allah Allah. Qurban İsmail peygamber bu, Muhammed Ali kabul eylesin. Yolun açık olsun, dü cihanda burağımız olasın. Cigera min parçe kirin. Xwedê bimrin ez nemînim, vê derdê giran nemînim. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Çiğdem Xanim. Vaze bao. Ma de dem de kot derime? Ma dem de ameyme suka Dersim derime, suka Tunceliye derime, cemevî derime. Cemevî derime, lê ma de pîrê cemevî esto. Hînî yo, ma vacime. Cemevî esto. Heya, ma zaf qesî derg mekerime. Ewro roja de ya, ma vacime qesî bidime ey. O ma rê ewro na roje ser, na roja mimbareke ser qal bikero. Na roje çik a? Roza qirvanî ya. Eyda qirvanî yo, roşanê qirvanî yo, bayramê qirvanî yo. Heq mibarek kero. Heq rajî bo sima kî. Şimdi peyên de verînî sima xêr ama. Xêr mîyan de. To jî xêr ama, pêro programê ma vajîme. Heq rajî bo. Şimdi ez tenê tirkî qesî bikim, eğer müsaade sima kenê ke. Müsaade bidime, Soner. Nedir? Neden? Bidime ya, Soner, bidime. Programê ma zazakî yo, dimilî yo, yanî zonê ma gerek ma qesî bikerî. Ez pîr postunda re, ez çi vat kewt. Tamam. Tamam, tamam. Lewna mi to dest ra. Sağ olasın. Öncelikle hepiniz Dersim'e hoş geldiniz. Kendi yurdumuza, vatanımıza hoş geldiniz. Cemevimize hoş geldiniz. Bugün Kurban Bayramı. Öncelikle Cenab-ı Hak Kurban Bayramı'nın cümle insanlık alemine, cümle kainata, doğasıyla, insanıyla, canlı ve cansız cüm varlıkların hepsine hayırlı olmasını diliyorum. Bunun bir birliğe, bir kardeşliğe, bir hoşgörüye, bir sevgiye vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Allah Allah. Şimdi kurbanla ilgili, Kurban Bayramı ile ilgili tabii ki dinler tarihine baktığımız zaman ve bizim dinimiz İslam diniyle baktığımız zaman Hazreti İbrahim peygamberinin bir duası üzerine Cenab-ı Hakk'a Hazreti İsmail peygamberi kurban etmesine dair olan bir dileğiyle, bir niyazıyla başlıyor. Hazreti İbrahim peygamberin Cenab-ı Hakk'a yapmış olduğu bir dua, eğer bir evladım olursa, Ya Rabbil Alemin, senin yoluna feda edeceğim en sevdiğim bir varlığım. Tabii kısa olarak Hazreti İbrahim peygamberin evladı Hazreti İsmail peygamber dünyaya geliyor. Ve Hazreti İbrahim peygamber Cenab-ı Allah'ın nidasıyla verdiğin sözü yerine getir diyor ve Hazreti İbrahim peygamber, İsmail peygamberi veyahut da İshak peygamberi fark etmiyor. Kurban etmek üzere Cenab-ı Hakk'ın huzuruna yollamak üzere bir dağın tepesine gidiyor. Orada yaşanan bir olay. Tabii Hazreti İbrahim peygamberin eline bir bıçak veriliyor. Hazreti İbrahim peygamber bu bıçağı tam çalacağı sıra bakıyor, bıçak çalınmıyor. Bıçağı taşa vuruyor, taş yarılıyor fakat bıçak İsmail peygamberi kesmiyor. Derken gökten Cenab-ı Hakk'ın himmetiyle, Cebrail aleyhisselamın hizmetiyle bir koç kurban geliyor. Şimdi dinler tarihinde anlatılan olay kısaca bu. Hazreti İbrahim peygamberin duası, dileği ve Cenab-ı Allah'a vermiş olduğu ikrarı yerine getirmek üzere gitmiş olduğu yolda Hazreti İsmail peygamberle bize farz kılınan bir hizmet. Şimdi burada biz Aleviler olarak buradaki önem şu. Cenab-ı Hakk'ın her anlatmış olduğu bir eylemin altında, bir nidanın altında bir mesaj vardır. Şimdi buradaki kurbandaki mana nedir? Bu çok önemlidir. Şimdi Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz Kevser suresiyle Bismillahirrahmanirrahim, yani Allah'ın Rahman ve Rahim olan ismiyle İnna a'taynakel kevser. Sana Kevser'i verdik, Kevser'i sunduk. Fesalli rabbike ve nuhar. Dua et, kurban kes. İnne şanike huvel ebter. Sana soyu kesik diyenler utansın diyor. Bu ayet Hazreti Peygamber'e o zamanın Arap dünyasında erkek çocuğu olmadığı için ebter, soyu kesik anlamında bir hitapta bulunuyorlar. Hazreti Peygamber buna çok üzülüyor, çok içleniyor. Cenab-ı Allah'tan Kevser suresi, Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi, üç ayetlik Kevser suresi nida oluyor ve sana Kevser'i verdi. Kevser kelime anlamıyla göl, havuz, ahirette Hazreti Muhammed Mustafa'nın müminlere sunacak olacağı o güzel şerbetin veyahut da o güzel içeceğin verildiği yer, havuz, mekan olarak bilinir. Ve burada diyor ki fesalli, yani dua et, ve nuhar, kurban kes diyor. Şimdi kurban köken olarak kurb kökünden geliyor. Kurb kökünden geliyor. Ne demek? Yakınlık anlamına geliyor. Cenab-ı Allah'a yakınlık duy. Bu çok önemli bir şey. Ve arkasından diyor ki huvel ebter, sana soyu kesik diyenler utansın diyor. Alevi inancı, yol erkanımızda biz diyoruz ki öncelikle kişi eline, beline, diline, işine, aşına, eşine, izine, sözüne, gözüne sadık olmak zorundadır. Çünkü Cenab-ı Allah'a yakınlaşan biri, Cenab-ı Allah'a yakınlığı layık olabilecek etik, ahlaki ve kişilik ve inanç ve değerlerde olmalıdır. Eskiden bizim insanlar derdi ki, kurban kesen kişi artık Allah'a ikrar vermiştir, cümle kötü şeylerden elini çeksin. Bakıyorsunuz, bunun hemen tarihsel bir boyutuna bakıyoruz. Hazreti İsmail peygamberi kurban kesiyor mu, bıçak kesiyor mu? Kesmiyor. Bakın, o nasip olmayan İsmail peygambere kurban ta geliyor Kerbela'da Hazreti İmam Hüseyin'e nasip oluyor. Biz kurban deyince gerçekten bir bayramın ötesinde aynı zamanda Hazreti Hüseyin'in bir yasını da kendi içimizde taşıyoruz. Ve Cenab-ı Allah'ın bütün yaratmış oldukları varlığı yüzü su hürmetine yaratmış olduğu Muhammed Mustafa'nın Ali el Mürteza'nın velayet nurunun kurbanıdır Hazreti İmam Hüseyin. Bilin ki Hazreti İmam Hüseyin kurban olmasıyla bugün İslam alemi onun bu kurbaniyeti üzerine, onun bu şehadeti üzerine ayaktadır yüzü su hürmeti aşkına. Çünkü Hazreti Hüseyin orada direndi. Çünkü Hazreti Hüseyin Kerbela'da Mekke'den ayrılırken, Medine'den ayrılırken vasiyeti olarak ben ceddim Muhammed Mustafa'nın, Ali el Mürteza'nın kurmuş olduğu, Muhammed Mustafa'nın tebliğ ettiği Cenab-ı Allah'ın dini İslam'ı ve ceddim babam İmam Ali el Mürteza'nın velayetini yaşatmak için yola çıkıyorum diyor. Bununla birlikte bizim vermiş olduğumuz en önemli mesajlardan biri kurban, kurb kökünden, yani yakınlıktan, yani muhabbetten, yani aşk kökünden gelir. Cenab-ı Allah cümle diğer kainatı aşk üzere yaratmıştır. Bundan dolayıdır ki bir insan öncelikle kendi nefsini kurban eylemelidir. Kendi nefsini kesmelidir. Kendi beş sözüyle diline hakim olmalıdır. Eliyle helal kazanmalıdır. Haram veyahut da herhangi bir şey incitecek hiçbir olay içerisine girmemelidir. Beliyle herhangi bir haram işe girmemelidir. Helale koşmalıdır. Ayağıyla da helale koşmalıdır. Bir insan öncelikle kendi nefsini terbiye edip Cenab-ı Allah'a tövbe edip ondan sonra ise kendi bu nefsinin, bu ikrarının nişanesi olarak kurbanının kesmesine vesile olur. Bu vesileyle Cenab-ı Allah şimdilikten kesilen cümle kurbanları kabul ve makbul eylesin. Allah Allah. Muhammed Ali'nin dergahında nail eylesin inşallah. Allah Allah. Cenab-ı Allah kesilen kurbanların yüzü hürmeti aşkına da iki cihanda cümlemizi Ehl-i Beyt'in şefaatine nasip eylesin. Allah. Cümlemizin önünde kazaları, belaları def eylesin inşallah. Hazreti İsmail Peygamber'in himmeti, Hazreti İmam Hüseyin'in aşkı ve kendi nefsimizi de terbiye ederek Kevser suresinin de yüzü hürmeti aşkına Cenab-ı Allah bu güzellikleri cümlemizde nasip eylesin inşallah diyorum ve size çok teşekkür ederim. Ti kî wes û war be. Sağ olasın. Ma kî to rê zaf zaf teşekkür keme. Heq razî be. Heq razî bo. Ma peynî de kî namê pîrê ma kî vajîme, bidîme naskerdene. Vajîme, xo naskerdene do. Van namê mi Kadir o. Kadir Bulut, Kadir Dede vano, Kadir diyorlar. Ma verende pîr vatêne, seyîd vatêne, na dede peyn de söyleniyor ama seyîdê ma, pîrê ma. Bugün bayram günü derler, alem eğlenir. Sen bizim yaylaya gel başın için. Dertliler oturmuş, derdin söyleşir. Etme intizarım, gül başım için. Soner bira, ma qirvanê xo sare birna, kerd hurdî, nêset, uza de pozena ez vajî. Ya, ya. Ya, karê bira Veysel dest ra guret ewro. Nê, nê, dest ra nêguret. Dest ra nêguret. Ma hînî ew kerd yanî nîya, nîyadoxê ma bivîne, hînî seba asayîş ra yanî. Meslegine bivîne, meslegine. Aha, va, ma xora meslega dey kî meslega sima o, meterse babao, kebapçî yo. Ma zatî meslekdaş mî. Ha, meslekdaş mî. Ez kî yanî tay nîya pirsike fam kena. Ez mîkrofon dest ra cor. Tamam, tamam, ha, to rê kepçe. Na kepçe, na kepçe nîya ama tevgîr aynî yo. Nê, nê, mîkrofon to rê bo ewro. To ewro ma rê qesey kena, to ewro ma rê. Mîkrofon ma dest fetelîya, qewul bo. Heq xeyrê de qebul kero. Heq xeyrê sima kî qebul kero. Hizmet Heq ra bo. Heq ra îso xêr bivîno. Eke îso kî tena ra Heq de kî gurîya, o sonî de îso pey îso de yeno. Çiqa ke elgîye kerd, o pey îso de yeno. Pey îso de yeno. Ya hên nêmaneno. Hên nêmaneno. Ma nîyê ke ame gune mird ve, yemek rindek ci rê virazîme. Îsala kî yemegê ma rind yeno. Çimkî ma dua û da ci, qurbanê xo kerdo. Goştê qurban kî wes yeno. Hala îla, îla destê Sonerê ma kî nîşt pa, dayîna wes yeno. Ma destê Soner, destê Soner, kepçe mi guret ama mi unca dest ra guret, unca Heq razî bo. Da. Heq to ra razî bo. Ama destê mi de derman çin o yanî, deyîn vana Çîdem. Destê her kes de derman esto. Destê to ve kardî yo, bekar nîyo. Heq razî bo. Coka mi hên va, bao. To ra kî razî bo, to ra kî razî bo. Ne, bira Veysel? Vaze. Na roze de se vana? Ma na roze, roza bi xêr a. Îşte guno na roze de nas dostu biyaro tîlowe, eke beskeno yemek ci de, beskeno qurban bikero, vila kero, feqîrî mird kero. Eke zamano xo esto, wexto xo esto, şêro mezelo, çile rono, ci rê duayî bikero, eke beskeno, hem Quranî biwano. Heq razî bo, ma vajîme. Têver de, îndî ma şorîme. Têver de. Burîme, şorîme, burîme. Tamam. Heq xizmeta to qewul kero, bira. Heq razî bo. Eyda to kî, bayramê to kî xêrlî bo, bimbarek bo. Bayramê her kes xêrlî bo. Înşallah dîna rê xêr yeno. Înşallah xêr yeno, birayê mi. Allah Allah. Kerd qapa Sonerê mi, destê xo vesnena. Tamam. Ma qapan kerd. Ma ve xêr dî. Xêr ve selamet. Wes a, se kena? Ti wes be, Heq rajî bo, ti kî wes a? Weşîya to lew nan to dest ra, na roze de, eyda qurban de, sima amey, sima rê silayîye vîye, amey sima, ma xizmete kerd sima rê. Çitur ve, ewro çitur vêrd ra? Çok, zof memnun bîne. Heq xizmeta sima qewul kero, daîmî kero. Na xizmeta sima dewamlî nîya bivo. Henî. Ma na roze de îyê ke bername ma şêr kenê, îyê ke ewro roza bayram ya, hên vajîme bayramê qirvanî yo, roja qirvanî ya, eyda qirvanî yo, îyê ke ma şêr kenê, yîne rê se vana, mesajê to çik o? Yîne rê pêrine rê, her kes rê van na roze de xêr bêro. Heq keder nêdo, roza Qirban Bayramî îdîne kutlu bo, mubarek bo. Domanê xo rê kî vaze, îyê ke tever der ê. Domanê mi, domanê mi her ca de estê. Bursa der ê, Almanya der ê, Milas der ê. Pêrine rê silamê mi esto, pêrine poç ken. Hala hala, wes û war ve, wes û war ve. Nika se keme, xo çarneme heto rast, Cihangîrê xo de qesey keme. Bao, xêr ama Cihangîr. Xêr mendime. Xizmeta to sifte qewul vo, Olî Dîwan de qewul vo. Cihangîr tika cemevî de xizmete keno. Cihangîr xo ser o tayê qesey bikero. O ra dima kî mesajê xo ma do. Başta sima xêr amey, serê çimê mi ra xêr amey. Sare û çimê to wes vo. Cenab-ı Haq destê dî Îmamî Kemerê Duzgin Xizir qurbanê sima qebul kero. Kes ra acî nîdero, çimî kes ra olaxî de meverdero. Hala hala. Serê Dersim, serê dinya, butu bayramê dê, Qurban Bayramê dîne bimbarek bo, acî nîdero. Helal bo. Wes û war ve, onca her kes rê nîya destê xo bihejnîme, eyda sima, roşanê sima bimbarek bo. Canlar, cümlenizin himmetiyle, himmet geri. Bismillahirrahmanirrahim. Faylatun, faylatun, faylat verelim Muhammed Mustafa ve ehli beytine salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali evladı seyyidina Muhammed Mustafa'nın bi hakkı ve bi hürmeti. Elhamdülillah, elhamdülillah, bi azametullahi, bi bereketullah, elhamdülillahillezî atemena devletine de iman evladı alimen ve zevcine salihan ve düşmanen haliken ve la tusallit aleyne zalime nimet celilullah, bereketi halilullah, şefaat ya Resulallah. Lokma, sahibinin lokması kabul ola. Hak Muhammed Ali bin bereketin vere. Her daim Cenab-ı Rabbil Alemin bir lokmayı 40 kadaya, 1000 belaya bekçi eyleye. Hazreti Ana Fatma'nın lokması ola. Hazreti İmam Hüseyin'in tekbiri ola. Hazreti İmam Ali Keremallahu Vecheni Şahi Merdan'ın duası ola. Ehl-i Beyt'in hanesi ola. Cenab-ı Rabbil Alemin bir lokmayı her daim bu dünyada sırat-ı müstakimde, Darül Burak'ta ihsan eyleye. Gelen kani, giden kani, 3000 Nebi, Hızır'ıl Veli, Ali'ül Veli cümlemize medet ve inayet eyleye. Verilen lokmanın yüzü hürmeti aşkına, yapılan duaların yüzü hürmeti aşkına, 124 bin Nebi'nin yüzü hürmeti aşkına Cenab-ı Rabbil Alemin cümle gençlerimize dert, keder, kaza, bela vermeye, cümle yaşlılarımızı da elden ayaktan düşürüp de yataklarda ah u figan ettirmeye, cümle gençlerimizi Muhammed Ali'nin erkanından, Hazreti İmam Hüseyin dar-ı didarından ayırmaya, arta eksilmeye, taşa dökülmeye, bir nimeti nur ola, Muhammed Ali'nin erkanına yazılmış ola. Cenab-ı Rabbil Alemin kesilen kurbanları, verilen lokmaları iki cihanda cümlemize sırat-ı müstakimde burak ihsan eylesin. Cenab-ı Rabbil Alemin her daim verilen lokmanın yüzü hürmeti aşkına cümle geçmişlerimize rahmet, gelecekteki gençlerimize ise sağlık, sıhhat ihsan eyleye. Cenab-ı Rabbil Alemin lokmamızı Hazreti Ehl-i Beyt'in hanesinin sofrasından ihsan eyleye. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın nimet-i celilullahını ve bereketini üzerimizde hazır ve nazır eyleye. Canlar, verilen lokmaya, okunan duaya, kerem evliyanın gerçeğin demine, hümümüne, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Cenab-ı Allah kabul ve makbul eyleye. Dakile, ti xêr ama. Xêr mendî. Roza to xêre vo. Bayramê Qirvanî, Eyda Qirvanî, Roşanê Qirvan to rê xêrlî vo, bimbarek vo. Tu û azê to rê. Sağ ol, sima rê bimbarek vo. Lew nan to dest ra daye, Bayramê Qirvanî yo. Naye ser ê sima kî qewul vo. Ma qirvanê xo kerd vila. Sima ewro se kerd, qirvan kerd vila? He, qirvan kerd vila, qewul vo. Qewulê Heqî vo. Çiralix kî guret, nîyaz kî guret, qirvan kî. Heq rajî vo. Lew nan to dest ra. Daye, ti nika dîna rê se vana, seva bayramî bimbarek ke, ala zerê to ra ke çi yeno vaze. Qewul bo, hometa rê qewul kero, cîhanî rê qewul kero. Vana ke homete rê xêrlî vo ya. Wes û war ve, homete rê xêrlî vo, nîyajna ma Xeyzanê hên va. Ewro se kenê sima? Ta nîsenê ro. Nêfetelîne. Bayramê keş xêrlî nêkenê? Xêrlî kenê. Hên. Oo. Ha. Ro hên. Gulvangê xo guret. Gulvangê xo kî sima guret. Helal wese vo. Sağ olasın. Sima rê helal wes vo. Ti wes û war ve, nîyajnîya Xeyzanê ma rê honde qesey kerd. Ewro domanî to a wiste ra, sod ra lew nayo to dest ra. He, qurban olam, narim dest ra tabii. Qurban olam ya. Tu kî lew na çimu ra. He. Tabii na çimu ra. Ya, vaze ewladê min ê, cîgerê min ê ya. Tornî yê. Torn kî estê. He, telefon kenê, he. Tika têde tika rê an jî tever de kî estê? Tever a, tever a, kes de çinê. Kes tika çinê? He, kot der ê? Ostomol der ê hurdêna. He. Di çênê mi estê uza zewejîyayê. Di çêney uza Estemol de zewejîyê, mêrde kerde? Telefon kenê. To rê telefon kenê. He. Di çênê tu yê xo ra? He, he. Laj çinê? Çinê. Çêney, çêney dayêna xêrîye. Çêney darê, ho rê son leyê yîno. Sona leyê yîne. Zimistan sona leyê yîne. He. Wisar ke bî, onca terknena yena. Yon ta lê cîrano, yon lê mordemûnê ho. Se rind. Yon lê komşînê ho, cenzûnê ho, tepîya sona uza. Tepîya sona uza. De haydi, se vajîme, çênûnê to rê kî na roze de xêrîye weşîye biwajîme. Bayramê yîne kî, eyda roşanê yîne kî bimbarek vo. Vaze, vaze, ti kî vaze çênûnê xo rê. Çênûnê xo rê mesaj birusne. Tamam, çênûnê xo rê birusne. Vana Allah sima rê bimbarek etsin. Böyle böyle olsun. Böyle böyle olsun. Çina zonê ma de çina ha. De wes û war ve. Ez kî lew nan to dest ra. De haydi. Onca to rê xêrlî va. Xatir ve to. Abla, ewro ma vajîme roja mimbarek a, roja qurban a, ti xêr ama siftê ma vajîme programê ma. Ez wazena seba qurbanî ser ti çi fikirîna, na roja mimbarek ser se fikirîna, çi mesajê to esto ewro ma rê? Sima verê cû xêr ame, sare û çimû ser. Xêr mîyan de me, sar çim weş bê. Roza Îsmaîl Pêxamber kî qurbanê sima qewul kero. Heq razî bo, Allah Allah. Heq jûya xêrî vaziro. Heq razî bo. Heq ma rê jûya xêrî vaziro, homete rê jûya xêrî vaziro, cênc rê jûya xêrî vaziro. Se vaj, xêrê sima qewul bo. Şima verê coy qurbanê xo se sare birnenê, îtîqatê xo, tore adetê xo se raver berdêne, ma rê şikîna tayê qal bikerê? Ya, tabî kî, yanî verê cû, en verê cû pîlûnê ma vêndêne, pîr rayverê ho amêne. Bînê meyma, duwa dêne qirvanê ma. Ma rindek vêndêne der cîranê ho. Pêro pîya amêne lê qirvan. Qirvanê ho her kes kerdêne. Ama nika her kes düzen tene bozulmuş bîya, tabî yanî ewk vurîyo. Yanî jê timenî nîyo. Zê verî nîyo yanî. Jê verî nîyo tabî. Ma hurînda virênî nîcême, hurînda virênî bambaşka ra. Her çî, ma vajîme ebe zamanê xo yo, ebe wextê xo yo, hînî yo? Tabî, tabî kî. Pekî o wext, wextê qurbane de cemî girêdêne pîra? Tabî kî cem girêdêne, Roza Xizirî de cem girêdêne, Dest Îmamû de cem girêdêne. Pekî ma abla xo nas bikerim, bidimî naskerdene? Namê mi Türkan a, soyadım Atlı. Türkan Atlı. He. Qawune ra wa, çiman ser. Pekî mesajê to dinya rê, însanan rê, îyê ke ma ser kenî, îyê ke tever der ê, dugel der ê, seba qurbanî ser îna rê se vana? Çi mesaj dana? Ya, se vajîne, eger ke zerre ra vêreno, qelb ra vêreno, ho rê, yanî, ewk ho dewam bikerê. Ama Heq jûya xêrî bikero. Tanıdığı bütün rê kî selam mi esto. Domonê mi tever a. Çêna mi yurt dışında. Çêna mi Almanya der a. Lazê mi İzmir'de öğrenci yo. Heq tey bo, Heq kederê ci medero. Heq kederê sima kî nîdo. Heq razî bo. Serra huya, yanî son sene, serra huya, yanî yarım dönem kalmış. Xeyrîye ser şima resenê pey ma vajîme. Înşallah, înşallah. Xêrê Heq ser, Heq xêrê her keşî rê nasîb kero. Înşallah nona xêrê kî ci rê nasîb bena. Amîn, amîn. Dîlegê mi uyo. Tabii ki bütün cencino bütün rê. Heq emegê keş boşa nîbero. Allah Allah. Na roza Îsmaîl pêxamber, ewk Îsmaîl qewul bo. Heq razî bo. Heq razî bo. Ez kî zaf zaf teşekkür kena. Bira, Sonerê ma. Vaj, Çiğdem Xan. O çik o to dest de? Ya no vaş o. Mi qurban werde ya. Goşt. Koto verê didonunê to. Ya, ya. Nîyadere ha. Goşt kewto. Ha, dara didonû çinê mi? Soner. Hey. Dara didonû çinê mi? Nê, nê, çinê ya. Ti ve Heq kena. Ez sevk kena. Hay, ma ewro gost, hen gost werdo, hen gost werdo ke. Ama no zaf barî yo, besî nêkena. Besî nêkena. No kam o ha, nas bikerîme. Xêr ama bira. Bira Wisiv o. Ti bira Wisiv nas nêkena? Sima xêr amê. Xêr mende bira delal. Wisivê ma. Nika ma vake ke ewro eyda qurbanî yo, mesajê to kî bijêrîme. Heya, mesajê Wisiv bijêrîme. Mesaj bide. Mesajê mi no, qirva pêro dîna alem rê bimbarek vo. Va dîna alem pêro haştîye bivo. Haştîye bêro, na suka ma rê, dîna ma rê, memleketê ma rê, her kes nas dost ho nas bikero. Eve jü haştîye, eve jü qesa şero. Jê wa û biray. Pêrodayîs ya, pêrodayîs ca verdîyo êndî. Demokrasî bêro, barış bêro, hem vajîme. Sare û çimê ma ser, mesajo de wes, mesajo de rind, mesajo de giran da. Yê to kî bimbarek vo, Wisiv. Allah Allah, sima rê kî bimbarek vo. Ekîbê sima rê kî bimbarek vo, hem vajîme. Bugün bayram günü derler, alem eğleşir. Sen bizim yaylaya gel başın için. Dertliler oturmuş, derdin söyleşir. Etmek intizarı, gül başın için. Hey, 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 hey. Etmek intizarı, gül başın için. Hey, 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 hey. Hayran oldum baka yüzüne. Sürme değil rastık rastık çekmiş gözüne. Hıçkırarak başım koysam dizine. Başım okşa gönlüm, gönlüm başın için. Hey, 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 hey. Saçım okşa gönlüm, gönlüm, al başın için. Hey, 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 hey. Davut suları yan aktı aman dağlar. Bir yıldız doğmuştur devri zamanda. Seher bülbülüyem ulu divanda. Sen benim vekilim ol başın için. Hey, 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 hey. Sen benim vekilim ol başın için. Hey, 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 hey. Ma na roza rinde de, roza girane de Davut Sularî ke arde ra xo vîrî, êrê kî rahmetîya Heqî wazeme, o timatim zerrê ma der o. Ma vajîme na roja na mimbareke ser, kilama ke en weşe ama vatene na deyra lawika Davut Sularî ya, coka ma no program de kî waşt ke na kilame nîyadoxê ma goşdarî bikerî. Heq to ave zerrê to, Heq to ave vengê to mekero birawo delal. Wes, raştî kî êndî ewro programê ho ma qedena, onca ameyme peynîya bername, se bikerîme, onca rindê weşîye biwajîme, xatirê xo kî biwajîme. Beno? Beno, beno, qey nêbeno, tabî. Ebe kilame ma onca vame ke na roze de ewro kamo ke xizmete kerde, xizmeta tedîne Olî Dîwan de qewul vo, îyê ke bername ma şêr kenê, hemû dîna rê Eyda Qurbanî rê, Roşanê Qurbanî, Bayramê Qurbanî bimbarek vo, xêrlî vo, kutlu vo, hên vajîme. Tika ra waştê xo rê kî selam rusnen. Eyda dê kî, roşanê dê kî bimbarek vo ci rê. Heq razî bo. Ez kî vana ke cawo dewrêş ra, mekanê Xizir ra şima qasê dest, deş koya selam keme, hatan programê newê de şima bimanê weşîye de. Xatir be sima.